gɔaa, malɛ. Malɛ yɛn Nuääri diaal. Cä yɛ ner. Ɣän takɛ message mi tɔt mi nyuani jɛ mɛ jiɛ. Kä cie mi la lɛl yɛn ani wän. Malɛ ɣöö ɣän tämɛ ta̱a̱ gɛr. Ni duunä bɛ wuɔɔr lɔŋ. But ɣän thilɛ, cɛ rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thaban thaarä kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä bi ruac kɛ nyin dhɔaaran. Cia liŋ ɣöö tɛk nɛy ti ca report. Ci dhol tɔt ti ca report. Ɣöö dɔ̱ŋ ca nä ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kula arɛ ni gat amɛ cäär. Mäni ti kunɛ kɛ la lat pan. Ɣän gari cä bi ruac kɛ kui̱diɛn. Ɣän tɛ kɛɛl mi tɔt mi go̱rɛ wä bä nyɔk address. Tämɛ Nuääri, dhɔran tɛ riek. Tɛ riek te kɔn rɛy riek kä. Ji̱n mi ken ruac ruac kɛ Dɛn Tuaŋ mi ken riɛ nɛn a walɛ ni wäärun kɛ tukdɛ kä kɔ. Ruac mɔ jɛn go̱o̱rä wä bä nyɔ iko. Tämɛ gaari, nɛmɛ Dɛn Tuaŋ. Nɛmɛ ɣän Galuk. Kɛ nyamɛ cɔal i̱ Nyandɔw. Amäni nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ. Gat ci nɛy tëëkda ci nɛy lɔ kä danger. Kɛ kui̱ rikä Nuääri. Ci nɛy tëëkda ci nɛy ɛ thöp. Ku ŋäc nɛy ɛ ɣöö cie Nyandɔw, for example. Ŋäc yɛ riɛk di̱i̱t ɛ ci tekɛ jɛ. Ram mi ciɛ Dɛŋ Tuaŋ, the same thing. Ram mi ciɛ kɛ, a wee ci nɛy rɔ la kä pro lany mɛ. Ti kɔn kun nɛy kɛ pace, a la individual. Ka, whether ka ma dak kɛ ja̱a̱ŋ, ka ma dak kɛ nɛy ti cual rɔ̱diɛn ni politician ni Nuääri, ti kɔn te kui̱ kumɛ. Kiɛ ka ma dak kɛ wi̱i̱ ti kɔn te nɛy thi̱n. Ciɛ wec mi dɔ̱ŋ, for example, wut cual Dɛn Tuaŋ wec te thi̱n kä United States. Amäni wec dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n kä Canada. Ti kɔn kun nɛy kɛ pace. A la individual thing kui̱ yɛn kɛ. Lakin gari ɛ ɣöö bi Nuääri. Ti kɔn kun nɛy la fight kɛ kui̱diɛn. Ba rɔ kulɛ la luɔ̱c kɛ na, yes, ɣän ca ŋä yɔt kä nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛydun. Galuk, wuni nɛy ti kɔn la kueth kɛ yɛ palɛ kɛ. Nɛy ti kɔn la kueth kɛ yɛ cuɔrɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. But gari Nuääri liŋ nɛmɛ. Kɛ ciaŋ raan ciɛ kɔn mɛ tenɛ yɛ. Ram mi ciek kɛ kɔn a Dɛn Tuaŋ, for example. Ko kɛn kɔn nɛy ti kua kueth ɛlɔ̱ŋ. Ca ka wuni ti di̱t kɛ ta̱a̱ cieŋ Nuääri. Ɣän Galuk ɛ tämɛ ta̱a̱ gat dämaari ti cual kɛ gua̱l ɛn. Kɛ ciaŋ Nuäärä tɛkɛ nɛy ti yaŋ dee pär kuën lɔrä ba. Kua päl kɛn gat dämaar puɔ̱nydɛ pa̱ny. As a cik thiɛ, as a wut mi cual i̱ Galuk. Tɛkɛ nɛy ti yaŋ dee pär kuën lɔrä ba. But bi raan rɔɔdɛ läth dueelɛ ruacɛ kä TV kä telephone dueelɛ. Kuethä Galuk kɛ wee ci Galuk lar ɣöö i̱ Nuääri kɛl. Cäŋ ëë tɛn nɛy ti ca ŋɔ̱k kuethä kɛn i̱ kɛ wee cä lar ɣöö tɛk raan, Muktab Garä Macar, mi dɔ̱ŋ ca yiɛn a walɛ jɛn ɔn cuku päl ɔ. Mëë cä lat inɛ nɛ mëë ɣän kualɛ lar ɣöö wuni kɔn Nuääri nɛy ti tɔ̱ ca yiɛn te tuec ci ni naan tekɛ thi̱n cu raan cu nɛy ti kɛn kɛ ji̱ a ɣöö. Cuɛ rɔ̱diɛn wä la̱th kä telephone kueth kɛ Galuk kɛn. A wa nɛy ti kɔn la gaat Nuääri. A wa kä li̱w. Kä Jubɛ. A lɔ̱ŋ a dharan a i̱ ɣöö a ca kɛ kɛ Galuk. Lakin ɛn gari mëë kualɛ lar ɣöö ɣän ciɛ raan pa̱t Riek Machar. But ka̱n sign up kä ɣöö Riek Machar dee nä. Amäni gat Nuäärä mɔ tekä sijin kä Jubɛ mɔ, mɔ ca yiɛn in the name of IO. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Nuääri. Ci Ja̱ŋ cɛ kɛ yiɛn, ciɛn tämɛ kɛ tɔ̱ li̱w tɔ̱. Cikɛ li̱w kɛ ɣöö nɛ gal. Cikɛ li̱w kɛ ɣöö gal i̱ kɛn i̱ kɛ ji̱ IO. Li̱w kɛ ɣöö gaat Nuääri. That's why ɣän cuɔ̱ŋä kɛ kɛɛl. Tämɛ min kual a wa kueth nɛy lɛ ŋu. A wee ci nɛy ŋu lɛl. Ci nɛy lɛ lar ɣöö group Gatwec Duel, group Riek Machar, group mi Detut, group Cuɔl Gɛɛkä, group ŋa. A kɛ nyieeny kamnikiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. We clearly say ɣöö kɔn te nɛy ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Min kual kueth nɛy kɛ jɛ lɛ ŋu. Lakin min kul nɛy lɛ lo̱o̱n tämɛ ŋa̱c jɛ den tɔ̱a̱ŋ cɛ ŋä yɔr kɛ pan, but kenɛ jɛ. I was worried a little bit kɛ ɣöö cɛ ŋä yɔr kɛ ti nyin ŋuan. But gari nɛy ti kɔn la kueth kɛ nɛy, cikɛ nɛy ti, cikɛ yuaŋ kɔani, cikɛ nɛy ti tekä sijin, cikɛ nɛy ti kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ wuni ti rɛy wec kɛɛl kɛ na. Ala raan a yi̱n kɛ thut kueth ɛ nɛy. Kä jɛn imɛ lat ɛmɔ i̱ ɛ duŋ Nuääri. Ku la duŋ Nuääri mindiɛn. Ɛ wut kä jɛ, ciɛn tämɛ kä wuni kɔn kua̱n nɛɛnɛ. Dee raan ŋuɔ̱ɔ̱r tɛny inɛ, ɛn Galuk. Dee raan ŋuɔ̱ɔ̱r tɛny inɛ kɛ cieŋ däär. Wala kula ɣöö la ruac ɛ dueelɛ. I don't think dee raan ŋuɔ̱ɔ̱r. But mi nɛn dee kula la̱r yɛ Nuäär community. Kɔn cakɔ rɔ bi protect kä community dan. Bakɔ rɔ protect kä Liŋli̱th. Bakɔ rɔ protect kä Ja̱ŋ. Bakɔ rɔ protect everywhere. No. Kɔn te nɛy ko̱r kɛ Ja̱ŋ gɛrɛ. Kɛ la wee ti la lɛl kɛ rɔ̱diɛn i̱ banɛ bi kula wä luny kä pen kɛ nɛy ɣöö lɛ nɛy ti kɔn kua Nuääri lɛ tëë. Cɛ bi la lat a gari latdun. Ɣän cieŋ ëë cä jɛ kɔn juɔc cä bi nyɔk ka address ɛn issue mɛ. But gar nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k gar. Especially gar kɔn kua rɔ̱diɛn la cɔal kɛ ji̱ IO. Ɛn kɔn ɛmɛ kun ɛ lɛ pay kɛ kui̱ Gat Machar ciɛ wee gat Nuäärä. Tɛ ram dee nɛy force ni kɔn na kɛ luŋni i̱ ji̱n bi ben ɣä IO. No. Ɣän ɛ wur mi jäli kɛ gɔ̱k ɛ bɛn ri, ɛ bɛn ni nhial bä. Kɛ la wä mi lär nɛ yɛ yɛn community. Ciɛn tämɛ kɔn thuk duëli kɔn. Mi ci na wä wä ni nani rɛ cieŋ. Ɛn tämɛ gaar mëëdan thilɛ wut mi dee wä jiɛɛn. Ni kä Mayɔm. Bɛ wut baaŋ wut Nuäärä. Mi tekä lar ɛn gua̱a̱nan bɛ wä pär kuën lɔr baŋ thilɛ nɔmɔ kɛ ta̱a̱ Nuääri. La na li̱w thi̱n ɔ. Thilɛ wut Gaajiöw mi dee wä jiɛn rɛy Gaajiöw. Bɛ rɔɔdɛ wä cuŋ lɔr baaŋ bɛ wut Pangak bɛ wä pär kuën lɔr baaŋ thilɛ. Thilɛ wut Lɔɔkä mi dee rɔɔdɛ wä pär jiɛc wala ciek Lɔɔkä. Bɛ rɔɔdɛ pär jiɛc bɛ ciek kiɛ wut Gaajaak bɛ wä pär kuën lɔr baaŋ. La na li̱w thi̱n ɔ. raan ni cieŋ däär ni cieŋ däär teny. Tör lɔr ban. A ɣän kɔn cuɔn rɔɔdan abuse cuɔn ŋa̱r kɛ rɔɔdan. Ŋäc yɛn kɛ nɛy ti la nɛy kɛ ti. Whether kɛ män kɔn ba rɔɔdi la kä Facebook. Wala kɛ wuni ti bi raan rɔɔdɛ cuŋi ɛ bɛ rɔɔdɛ cuŋi ɛ bieyni. Moc rɔɔdɛ kɛ thuni i̱ bɛ Dɛn Tɔaŋ kɛnɛ Gatluak i̱ bɛ ɣä kueth. For what? Kuɛ ci nɛy ŋu lɛl. Kɛ ɣöö la nɛy ɛ Nuääri kɛ ca näk. Kä mi ji̱n wut ɛ puc. Ɛŋu ci ŋä go̱o̱rä ɣän Gatluak. Mi ci ŋä kueth kä ci rɔɔku la kä la TV ku Gatluak kueth Gatluak tɛnɛ. Ɛ nɔmɔ baŋ Dɛn Tɔaŋ tɛnɛ. Ɛ baŋ wa ci ŋä go̱o̱rä mi ji̱ ram mi tekä Canada. Mi ji̱ ram mi tekä United States. Ɛŋu ci wut ɛ cual ŋa̱t ɛn go̱o̱rä. Dɛn Tɔaŋ mɔ ji̱n wut ɛ pucä. Kiɛ mɔ ji̱n ciek ɛ pucä. Ɣän Gatluak ɛn ɛn. Mi go̱o̱ri talpon ɛ bä kämi. Mɔ ji̱n wut ɛ pucä ji̱ yɛn ɛ kɔn la kueth ɛna. Kɛ duŋ Nuɔrɛ tɛ cäŋ ɛ tɛ wut mi wuni da̱rɛ wä ti ti thi̱n. Cua rɔ̱diɛn kɔn la kä ŋa̱t la jakä kä nyinkiɛn gua̱a̱m. Ɛ Gatluak ɛŋu la rɛ jɛ Nuɔrɛ kɛl ɔ. La kuɛ Nuɔrɛ tiɛp inɛ. Ku la wee di. A wee ca lar wee Nuɔri jäl kɛl jɛn dee la buɔr. Kä kuŋ la kuɛ kä TV ŋu ma, I mean kä ŋa̱t ɛn kä telephone ŋu ma go̱rä din. Mi ji̱ ram tekɛ Canada. Ta thurbil mi go mi thilɛ ji̱ thurbil. Lär yɛ ɣä boycott. I don't give a damn. Ba ci nɛy duŋ Nuɔri bi päl kɛ duŋdun. Ku la wee yɛn Nuɔri ta̱yɛ kɛ ro̱o̱l mi dee yɛn ɛ play too. Ɣän yɛ dääk ni na ba ɣän Gatluak one of the thing nan ɛn la mal gua̱c kɛ na thi̱n. Ɛ ruac thukä. Ci wut Pangak cäŋ dee bɛ pär kuën lɔr baŋ. No. Dee lueec ji̱ Pangakkiɛn. Ɛ wee gal ji̱n ci wut Lɔɔkä yiëë dee bɛ pär kuën lɔr baŋ. Mi ji̱n Gaa-jiö ci rɔɔdu dee jiɛɛn Gaa-jiö wi̱i̱ wut Pangak wi̱i̱ pär kuën lɔr baŋ. Mi ji̱n wut Buli ci dee wä jiɛɛn walɛ ji̱n wut Dɔak ci dee wä jiɛɛn wi̱i̱ wut A̱a̱ni kiɛ ciek A̱a̱ni wi̱i̱ pär kuën lɔr baŋ. For what? Ciɛ culture Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Wut mëëdan mi tɛm mi ci lo̱ la läth yio̱o̱ku la läth kɛ rɛy gua̱a̱m kɔc. Ko̱run bi wut mɔ bi ɛ luth kä. Where is it? Jani culture mɔ. Kɔn ci nɛy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy bi päl kɛ duŋdun. Ci yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn la jäk thilɛ problem. Ti la jiöönɛ i̱ cuɔr a give up. Ci nɛy ci ɣän Gatluak. Laarɛ ɣän. Ɛ ɣöö duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ cä la̱th wi̱i̱dɛ kamda kɔn ɛ ja̱ŋ ba kɔn la̱th ni thi̱n. Amäni gua̱a̱p ɛ pek di copä. Ku la wä la̱r ni rɔ thuɔ̱k kä community dan. Cia lɔc na bi ciɛ nɛy di kɔ ɛ biɛ nɛn ruac jɛ i̱ cɔl rɔ wä yuk i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä i̱ tɛk Riek Machar mi gaŋɛ wala tɛk Gatwec Duel mi gaŋɛ wala tɛk ŋa mi gaŋɛ. Kuɛn ɛ lɛ kuëë ku la duŋ kä ɛ wä yin ɛ ŋu lɛl. Kä mɔ bum ilɔŋɔ. Ɛŋu ci wä ci bi Riek Machar bi ku ka̱m raar kä thiec ji̱n. A ɣän ruacdä nɔmɔ bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Kɔn cakɔ lat Nuɔ̱ɔ̱ri. Cakɔ bi päl kɛ ɣöö bakɔ la ba bɛ lat ni nyinkiɛn ɛ ti̱i̱. No. Ku la wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ role mi dee yɛn ɛ play. Ca ni bi abuse kä public lɔr ɛ baŋ. Riek Machar dee lar ɛ nyuän. Kɛ ɣöö ɛ nyuän ci ma tɛkɛ thiec ji̱n ɔ. Ɛŋu ka yɛ thi̱n ɔ? Dee lar tɛnɛ, dee lar tɛnɛ. Mi ɛ kac dee thi̱n ɔ, okay, wërɛ kuëë ɔ ka̱m raar kä thiec ji̱n. Ba cɛ luni ɣöö dee rɔ abuse kɛ for nothing. Especially mi la nɛy ni ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ci li̱w. Kɔn cakɔ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ cakɔ bi päl kɛ duŋdiɛn kɛnɛ yɛ ti. Ku la wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäc yɛn kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni nɛy tɔ̱tɔ̱. Te kɔn kɛ role mi dee kɔn play as a community. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö mi raan lɔɔkä ma ba jiöl lɔɔkiɛn ji̱n ci wur mi cɔal i̱ Dɛn Tɔŋ wur mi Pangak mi ruacni yɛn kɛ kui̱ Nuääri i̱ Nuääri jäl kɛɛl cikɛ dee wä kueth. Kɛ name of Lɔw wala kɛ name of IO? No. Mi ji̱n Gaa-jiök the same thing. Ma cuɔr rɔ̱dan abuse. Ɣän kɛ luk thil mi go̱o̱rä kä raan, pär wä thil raan mi go̱o̱rä kä. But min go̱o̱r nɛ yɛ, mɛ go̱o̱r mɔ ɛ ɣöö Nuäär a tëk. Mɛ go̱o̱rä mɔ ɛ ɣöö Nuäär a tëk. Ku ca ŋa̱c ɣöö bi kɔn ciën ila. Ɛ ɣöö ci rɔɔdu bi tɛ̈k kä rɛy duëël kä United States of America. Ci rɔ bi tɛ̈k rɛy duëël kä Canada, kä Australia, ciɛ jɛn bi lät ti cier kɛ tɔ̱rɔ. That's not true. Ma läthnɛ rɔ kä public by choice. Kɛ kui̱ gaat Nuäärä ti kɔn kulɛ li̱w every single day. Ciɛ ma pay kä buɔm, ma pay kä bok kɛ buɔm wanɛ panɛ kä Nasir. Nin kɛ mi bok kɛ kä Mandɛɛŋ. I mean kä Ŋadɛŋ. Kä Maker, kɛnɛ Jiŋ Mi̱i̱r. Ma ji̱n wur bumä pucä. Ma dee lɛ bä teni ji̱n kɛ lua̱ŋ wala ji̱n cieŋ bumä. Ma dee lɛ bä luäŋ ni kueeni da bi rɔɔdu. Ɛŋu ci lan wee na ka buɔm ni kɛ buɔm. Kɔn thil nɛy time kɛ kuëth. Ɣöö bi nɛy mi la diɛw ni ɣöö kɛn i̱ bakɔ ben i̱ bakɔ bä kuëth kɛ no. Wala wä kɔn community te kɔn kɛ role mi banɛ play. Kɔn ɣöö na banɛ rɔ remind. Ɣöö nɔmɔ ca lät kɛ. Ɛn thilɛ problem mi wä raan wä lar ɣöö Galuk political party bi naan mi naan ti thi̱n i̱ cɔal ɛn jiäk ɛn bäŋ wä kuëth kɛ jɛ thilɛ problem. Mi ɛ politic kuɛn wër kä politic. Mi jɛn go̱o̱ri thil cɛ i̱ bi wä jiɔɔr iŋu lar yɛn kɛ politic gal no, it's up to you. A ciŋ dee wä pär kuɛn kɛ duŋ Nuäärä lɔrä ba no. Kuɔŋä yiëë wä mi te kɔrɛ ciŋ, you cannot do it. Mi ji̱n ciek ɛmɔ, you cannot. Mi ŋäc yiëë wee ciɛ dee la̱r ɛ cieŋ, then why? Bi rɔɔdu la̱r kä telephone bi na kuëë kɛ jɛ. Kä ŋäc yiëë wee mi rɛy cieŋ. Either ɛn tämɛ tɛ tha̱a̱ŋ na la nɛɛnɛ kɛ bi raan rɔɔdu jɔl i̱ cu i̱ kuëë kɛ Galuk rat i̱ ɛn tämɛ dee mun i̱ ŋueny inä. Cɛ dee yaŋ wä tekä. Kuëë ɣän I don't give a damn. Ci raan dee humiliate kä public, no. Ciɛ ci mun ran ŋueny. Dee nɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ. Ku la wä yɛn community. Ta̱yɛ kɛ role bia play. Ɣän mi la, ci mi lar jɛ ɣöö, mi la tha̱a̱ŋ gɔl la, malä thuɔ̱k lar. Mi ɛ Gaa-jiök, ci Gaa-jiök rɔɔdɛ bi wä yor, bɛ wut dɔak, mi teni rɛy dɔak, bɛ kueŋ lɔrä baŋ. Mi luaak, ci luaak rɔɔdɛ bi päri yuɔr, bɛ wut pa, kiɛ ciek Pangak, thilɛ nɔmɔ, rɛy Nuäärä. Ni ɛ ro̱l ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Cualɛ a thɔl kä kɛ wa̱a̱, ro̱l kɛ wa̱a̱. Kiɛ public, ba, kiɛ, tëëkɛ kööni. You cannot defame somebody for nothing. Ba cɛn rɔ̱dan bi wä lep wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣän bä raan wä naŋ kä kɔn. Te kɔn kɛ riɛm te kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ kɛ ŋädäŋ. Kɛ ja̱ŋ. Banɛ rɔ lɛ bä luɔ̱c kɔn. Ci mi kua̱k a nɛn kä Canada ni bi ciek rɔɔdɛ. La̱th kä ŋädäŋ. Kuɛ ŋäc jɛ te mɛ wä dee wä kä thi̱n ji̱n kɛn ɛmɔ. Kɔn a kɛ luŋni nɛ gɔ̱r rɔ lɔ. We know exactly wä dee nɛ raan la̱th kä situation ɛmɔ. Kɛ mɔ go̱o̱r ɛmɔ. But kɔn te nɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Do I have a time for this? Kä mi ŋääthni Canada wee ji̱n ŋäc yɛ mi wi̱i̱ Dɛn Tɔaŋ mi wi̱i̱ wä kueth kiɛ ŋääthni United States. Thilɛ gua̱a̱m bi Dɛn Tɔaŋ ji̱ thi̱n bi mun ŋuɔ̱ny. Then kä ci rɔɔd cu ŋa̱c wee ciɛ ji̱ raan din. Kun a lɛ kueth iŋu. Kä ŋäc yɛ ciɛ dee ŋuɔ̱t Dɛn Tɔaŋ ciek thiee. Kui̱ lɛ kueth kä telephone kɛ ŋu. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛmɔ. Yɛn community nɛmɛ go̱o̱rɛ wä bia ta̱rɛ bia guiy gɔaa. Kɔn tha̱a̱ŋ nath mɛ lä nɛy rɔ kä ŋa̱t ɛŋ ci nɛ nhɔk ni live TV. Te nɛy kɛ other thing to do. Te nɛy kɛ cieŋ. Ti ku raan take care of it. Ratdiɛn tämɛ cɛ lät kɛ cɛ päl. Ni kɛ ɣöö bɛ lat Nuäär community bɛ lat. But then mi ta̱a̱ cieŋ Nuäärä cä wut dɔal walɛ wut Buli walɛ wut Gaajiöw walɛ wut Gaawär walɛ wut Lɔɔk dhaadu cä dee ci raan dee kueth nɛ cieŋ däär tɛny nɛ kam rɛ kɔn jɛ. That cannot happen. Mi ken mun ɛ muɔ̱ny ka̱m mi dak kɔn ɛ jɛ dee teni gat dämaar mi tɔt mi lar jɛ ca gua̱l in ca dee pär kuën lɔr ɛ baŋ. Wee gua̱l in thil mi cɛ lɛl. This is our culture. Kɔn Nuääri. They need to stop this. Bia te mal.